היום יום ז' תשרי, נאכן אנצייכענען די שיעורים פונעם טאג זאגט דער רבי, קיצור ביאור אופן הד', בקיצור א ביאור פון רבי'ן רש"ב אויפן פערדן אופן פון תשובה. דאס וואס רבי ר' זושא האט צוטיילט דעם ווארט תשובה אויף פינף, יעדע אות אין אן אנדער אופן פון תשובה, האלט מען היינט ביים פערדן אות, אות ב', וואס דאס איז די ראשי תיבות פארן פסוק בכל דרכיך דעהו, שלמה המלך זאגט אין משלי אז אין אלע דיינע וועגן זאלסטו וויסן דעם אייבערשטן, אין יעדע זאך וואס א איד טוט זאל ער זען דעם אייבערשטן אין דעם. זאגט דער רבי, השם לבו בדעתו, איינער וואס ס'לייגט אריין זיין הארץ און זיין געדאנק, על כל הנעשה עמו, אויף אלעם וואס ס'טוט זיך מיט אים, ומסביב לו און ארום אים, רואה הוא אלוקות במוחש, קען זען געטליכקייט אפענערהייט. וכמו שאמר אדמו"ר האמצעי, אזוי ווי דער מיטעלער רבי האט געזאגט, ביתרון, אין די מעלה וואס איז דא, הבעלי עסקים פאר די ביזנעס לייט, על היושבי אוהל, מער ווי די וואס זיצן און לערנען און בעלי ישיבה, בני ישיבה, בני כולל, איז דא אין זיי א יתרון, א מעלה, אן אדווענטידזש, בענין ראיית אלוקות במוחש אז זיי קענען זען געטליכקייט אפענערהייט. א איד זיצט און לערנט תורה, עס איז זייער איז פארבינדן מיטן אייבערשטן און עס איז זייער הייליג, ער זיצט אין בית מדרש, מאכט זיך אמאל אויכעט אז ער פונקט האט געזוכט איינע פון די ראשונים, פונקט האט ער עס געעפנט, פונקט האט ער עס געעפנט אויפן ריכטיגן פלאץ, ער קען זען אויכעט אין דעם אמאל א געוויסע השגחה פרטית, אבער ס'קומט נישט צו צו א איד אין דער ארבעט און אין ביזנעס וואס דרייט זיך מיט גשמיות'דיגע זאכן און איז ארומגענומען א גאנצן טאג מיט סיטועשאנס אין די גאס, און ער קען זען אפענע געטליכע השגחה פרטית, און דאס איז די עבודה פונעם היינטיגן טאג, די פערדע אות פון דעם ווארט תשובה, דעם פערדן אופן העבודה, זאגט איז דער רבי מסיים עבודת התשובה, די עבודה פון תשובה הבאה וואס דאס קומט מראיית השגחה פרטית פון דעם וואס א איד זעט השגחה פרטית. אין דעם היינטיגן היום יום איז דא צוויי נושאים וואס יעדע איינע איז קובע ברכה לעצמו. וואס ביידע איז דערמאנט ער אינעם היום יום גופא, איז פריער איז דא דער ענין פון בכל דרכיך דעהו, איז עמיר חזר'ן פון א שיחה פון רבי'ן י"ג תמוז תשכ"ב, ליינען אביסל א לשון, מצינו ברמב"ם ובטור שלחן ערוך אורח חיים ב' מאמרים, איין מאמר כל מעשיך יהיו לשם שמים, וואס דאס איז א משנה אין פרקי אבות, און א צווייטע מאמר בכל דרכיך דעהו, וואס דאס איז א פסוק אין משלי. זאגט דער רבי, איז די וועלט בכלל לערנט דאס, דאס איז צוויי כאילו אויסדרוקן וואס מען נוצט אלץ צוזאמען, כל מעשיך יהיו לשם שמים, בכל דרכיך דעהו, אלעס וואס א איד טוט איז פארן אייבערשטן. זאגט דער רבי, מובן שכאשר הרמב"ם הטור והשולחן ערוך מביאים פסוק נוסף, מוז זיין אז דא איז דא נאך א נייע ענין צוגעקומען, ס'איז נישט עפעס סתם א איבערחזר'ן אזא מליצה ווערטער פון צוויי אויסדרוקן. איז דער רבי מסביר, הפירוש דכל מעשיך יהיו לשם שמים הוא שבשעת העשייה יש לו כוונה לשם שמים, א מענטש עסט, א מענטש טוט ביזנעס, און ער האט א כוונה ער טוט עס לשם שמים, ער וועט קענען געבן צדקה, ער וועט קענען זיין אויסגערוהט, ער וועט קענען, ער שלאפט לשם שמים, אבל כוונה זו יכולה לבוא לידי פועל אחרי משך זמן, ווען העט ארויסקומען דער דער כוונה? שפעטער, העט העט נאך די ביזנעס העט אפאר חדשים שפעטער אדער אדער אפילו אמאל נאך לענגער, העט העט אויס העט זיין געלט העט געבן צדקה. דער רבי ברענגט דארט די גמרא פון אין בבא קמא וואס דער תנא האט געזאגט, האי דלא אמרי לך באורתא, פארוואס כ'האב דיר ביינאכט נישט געזאגט, כ'האב דיר נישט געקענט ענטפערן, דלא אכלי בישרא דתורא, כ'האב נישט געגעסן א גוט שטיקל פלייש, במילא האט ער נישט געקענט, האט ער נאכנישט געהאט קלארקייט. זעהט מען דאך אז כוונת האכילה לשם שמים בא לידי פועל לאחרי האכילה, למחרת, קען זיין א שפעטערע צייט, קען זיין מארגן. וכמו כן יכולה להיות שתבא לידי פועל רק כעבור שנה, עס וועט ארויסקומען ערשט אין א יאר ארום. אבל יש אופן עבודה נעלה יותר, לא רק כל מעשיך יהיו לשם שמים. סוף כל סוף וועט ארויסקומען פון דעם א תועלת פון מצוה, ניין, בכל דרכיך דעהו טייטשט דער רבי, בכל דרכיך גופא, אין דעם וואס דו טוסט ווערט מיט דעם א התקשרות מיטן אייבערשטן, דעהו, זאלסטו אים קענען, זאלסטו אים וויסן. כלומר, האכילה היא לא רק כדי שלאחרי זה יבין טוב יותר ענין בגמרא. נישט אז שפעטער זאל ער קענען אביסל פארשטיין א גמרא בעסער, האכילה עצמה נעשה אצלו עבודה נעשית אצלו עבודת הבורא, פארוואס ער עסט יעצט דאס אליין איז עבודת הבורא, כי בשעת האכילה יודע, בשעת ער עסט ווייסט ער, שצריך לברר ניצוץ קדושה שמוסתר במאכל, ער מוז מברר זיין א ניצוץ וואס ס'ליגט באהאלטן אינעם מאכל. ויודע און ער ווייסט שאינו צריך לרצות את הטעם והעריבות שבמאכל, ער דארף נישט וועלן די זיסקייט פונעם מאכל. במילא זאגט דער רבי ווען ער עסט איז דא צוויי זאכן, סור מרע ער זאל נישט עסן מצד דעם געשמאק, און עשה טוב אז ער איז מברר א ניצוץ קדושה, דאס הייסט בשעת א איד עסט טוט ער יעצט עבודת השם אין צוויי אופנים, סור מרע ועשה טוב. שפעטער איז דא נאך א מעשה אז ס'עט ארויסקומען ער עט קענען ער עט קענען שלאפן רואיג ער עט זיין אויסגערוהט ער עט קענען בעסער לערנען, דאס איז אלץ שפעטער, מען רעדט דאך אבער יעצט, ער זיצט און עסט, און בשעת ער זיצט און עסט איז בכל דרכיך דעהו, יעצט זיצט ער און עסט א סור מרע ער איז ער פרעקטיסט ער באווייזט א ענין פון סור מרע ועשה טוב. און נאכדעם גייט דער רבי אריבער צו א ענין, ס'איז אינמיטן א פארברענגען, דער רבי האט גערעדט פון דעם ענין פריער, און דער רבי זאגט אזוי בנוגע לענינינו, דאס איז פאר ביזנעס לייט, און דאס האט צו טון מיט מיט דעם היינטיגן היום יום ממש, וואס פון דעם רעדט מען דאך היינט, פון ביזנעס לייט, און פון בכל דרכיך דעהו. זאגט דער רבי אזוי, יהודי ששייך ללימוד נגלה וחסידות ועוסק במסחר, א איד וואס איז שייך ער קען לערנען נגלה קען לערנען חסידות און ער איז אין ביזנעס, או בעל משרה ער האט עפעס א דזשאב, משתכר סכום מסוים של כסף און ער באקומט א סעלערי. לא זו בלבד שדורשים ממנו להיות נזהר במשא ומתן, ס'איז נישט נאר אז מען פארלאנגט פון אים ער זאל זיין אפגעהיטן אין משא ומתן בכל עניני הזהירות שעל פי שלחן ערוך, ער זאל זיך היטן ווי ס'שטייט אין שלחן ערוך, ולא זו בלבד שנדרש ממנו שלאחרי שסיים המסחר יתן צדקה מממונו, ניין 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 ניין, ס'איז נישט גענוג אז ער טוט נישט קיין חלילה קיין פאלשקייט אין ביזנעס, ס'איז נישט גענוג אז שפעטער וועט ער אויך געבן צדקה, מער פון דעם, באותה שעה שעוסק במסחר, בזה גופא יהיה דעהו, שיהיה אצלו הרגש האלוקות, ער זאל פילן דעם אייבערשטן בשעת ער האלט אינמיטן א ביזנעס דיעל, ועד כדי כך אז ס'זאל זיין ניכר כלשון הרמב"ם גם לזולת, אז ס'זאל זיך אז אז דער צווייטער וואס זעהט אים זאל עס אויך זעהן אין אים. ס'הייסט נישט נאר אז ס'איז אין זיין קאפ אז ער האט דעם הרגש אלוקי, א מענטש וואס האנדלט מיט אים אין ביזנעס זעהט אז דאס איז עפעס, דער מענטש ליגט אין געטליכקייט, אז מ'פילט געטליכקייט ארום אים. און דער רבי זאגט יעצט א אויספיר, ולא בשמים היא. אין זה ענין ששייך רק ליחידי סגולה, מען קען דאך טראכטן אה אזא מדריגה דאס איז פאר יחידי סגולה, לאלו שאין להם שייכות לעולם הזה, זאגט דער רבי ניין, ענין זה הובא ברמב"ם אין ספר יד החזקה, ובטור, ושולחן ערוך, והרי זאגט דער רבי, השולחן ערוך נכתב עבור כל בני ישראל, תורה אחת לכולנו, די תורה ס'איז געשריבן פאר גאנץ כלל פאר יעדן אלע אידן. כך, במילא אזוי, לא רק האמור בשולחן ערוך אז כל מעשיך יהיו לשם שמים איז דאס א הנהגה פאר אלע אידן, אפילו דאס וואס ס'שטייט אין פסוק בכל דרכיך דעהו אז אין עסן זאל ער פילן אלוקות, דאס איז אויך פאר אלע אידן. ובאופן שיהיה ניכר ונרגש גם לזולת שמיסב עמו בשולחן, א צווייטער איד וואס זיצט מיט אים ביים טיש זאל פילן אז פאר דעם עסט ער, או מטייל עמו דער וואס שפאצירט מיט אים. גם זה אינו ענין שבשמים הוא, דאס אליין איז אויך נישט אין הימל, אז א צווייטער זאל עס זען אויף דיר, ס'איז א דין אין שלחן ערוך שניתן לכל ישראל וואס איז געגעבן פאר יעדן איד. נאר וואס דען, זאגט דער רבי, מען קען דאך נישט פארלאנגען פון א מענטש אז פון איין מינוט פון גיין פון איין עקסטרים צום צווייטן, ולכן, התחלת השולחן ערוך היא, דער שלחן ערוך הייבט זיך אן ווי א איד זאל זיך פירן, זאגט דער שלחן ערוך, כאשר ניעור משנתו. ווען א איד וועקט זיך אויף פון זיין שלאף, שעדיין אין לו טרדות מעניני עולם, ער האט נאכנישט קיין טרדות, המסחר או המשרה במשרד, ער ער האט דארט זיין ביזנעס אדער זיין אפיס, ואפילו לא טרדות מבני הבית, ער אפילו די פעמילי האט אים נאכנישט פארדרייט דעם קאפ, די משפחה האט אים נאכנישט פארדרייט דעם קאפ, ער ער גלייך ער שטייט אויף פון בעט, ער האט נישט קיין שום טרדות, קיינער באדערט אים נישט, די קינדער מאכן נאכנישט קיין נויז, זאגט מען אים שויתי הוויה לנגדי תמיד, אה, זאלסט שמעמיד את השם לנגדו תמיד כל היום וכל הלילה, במילא אז דו הייבסט אן דעם טאג אזוי, ווען ס'איז נאך רואיג, ווען ס'איז נאך נישטא קיין טרדות, ווען ס'איז נאך גרינג, געסטו טראכסטו פון אייבערשטן, דעמאלטס וועסטו זיין, זאגט דער רבי וכאשר רותם את עצמו, מסתמא מיינט דאס ווען ער שפאנט זיך איין אין א אופן פון שויתי לנגדי תמיד, איז זה נותן לו כח ואפשרות, דער זאך געבט אים א כח און א מעגליכקייט אז זיין שייכות צום אייבערשטן זאל זיין נישט נאר בשעת התפילה ולימוד התורה, נאר ס'זאל זיין בכל דרכיך שויתי הוויה לנגדי תמיד. אין א הערה אין ליקוטי שיחות איז דא א אינטערעסאנטע הערה וואס דער רבי איז מייסד אויף דעם גאנצן נושא, אויף דעם גאנצן ענין וואס מ'האט יעצט געלערנט, זאגט דער רבי א ביאור, זייער אינטערעסאנטע זאך, אין רמב"ם הלכות דיעות, ספר מדע הלכות דיעות פרק ג', די לעצטע די סיום דארטן פון פון פרק ג', דעם לעצטן שורה, דער רמב"ם רעדט ווי א מענטש דארף זיך פירן, אלעס דארף זיין אויסגעהאלטן, אלעס דארף ער טון צו דינען דעם אייבערשטן, און ער ענדיגט, על ענין זה ציוו חכמים ואמרו, אויף דעם האבן די חכמים געזאגט אין פרקי אבות, וכל מעשיך שיהיו לשם שמים. און דערנאך ענדיגט ער, והוא שאמר שלמה בחכמתו, דאס האט שלמה המלך געזאגט בכל דרכיך דעהו. זאגט דער רבי איך פארשטיי נישט, בכל דרכיך דעהו איז א פסוק אין תורה, אין תנך, אין משלי, כל מעשיך יהיו לשם שמים איז אין משניות, איז דארף דאך דער רמב"ם פריער ברענגען בכל דרכיך דעהו, נישט כל מעשיך לשם שמים. זאגט דער רבי אדער מיט דעם ביאור שטימט עס, אז וויבאלד מען גייט דא מן הקל אל הכבד, מען קען נישט קומען צו א מענטש זאגן גלייך בכל דרכיך דעהו, די ערשטע סטעפ אין עבודה איז אז מען דארף טון זאכן לשם שמים, מען עסט לשם שמים אז שפעטער זאל ארויסקומען קענען גוט דאווענען, דערנאך קומט די נעקסטע שלב, די נעקסטע לעוועל, אז מען אז אז א מענטש קען אפילו אין עסן אליין זען אלוקות, נישט נאר לשם שמים. אז לויט דעם ביאור אז ס'איז נישט נאר סתם איבערגע'חזר'ט די זעלבע זאך, נאר ס'איז צוויי מדריגות, פארשטייט מען פארוואס דער רמב"ם ברענגט פריער כל מעשיך לשם שמים. יעצט די אמת איז, דאס איז איין נושא, מען האט געזאגט ס'איז דא צוויי נושאים, די צווייטע נושא איז וואס דער רבי האט דערמאנט עבודת די סיום פונעם היום יום, אז היינט איז עבודת התשובה וואס דאס קומט פון פון ראיית השגחה פרטית, אז מען זעט השגחה פרטית, זאגט דער רבי אז אז. וואס הייסט השגחה פרטית איז די צווייטע נושא וואס וואס מען רעדט וואס דער רבי רעדט דא אין היום יום, וואס דאס איז קובע ברכה לעצמו, ס'איז א לאנגע אריכות, אסאך גרויסע חשוב'ע זאכן דא אויף דעם, אבער אזוי ווי די צייט איז קורץ, וועט מען דאס בעזרת השם אפלייגן אויף מארגן בעזרת השם יתברך.